Haino hai srang sal horo TR01N1717 marini khungsa lori malkhung driver yak narwk manya wngwi lahar patimungo kwlaikha. Driver ni mung Mintu Sarkar, patimung Chorilam, Puranbari amchaio. Patimungo saimankha, srang sal horo khungsa lori malkhung Bisramganj ni simi Bishalgarh phaising phai tongmani hwnwi, phiyaba a lori malkhung Chorilamni Puranbari amchaio thangwi sogwikha hwnkeno malkhung yak narwgwi manya wngwi puila thutaiwi rikha passenger bathakmani nok. Kwcham Netaji Songho Club tei Badminton Sports Complex bwskango thangwi thutai rimani koktwma. Amchaini lukurok achomsa khorang khwnawi ongkhorwi phaiwi nugwi mankha lahar patimung patimani. Aboni yagulo amchaini lukurok a lori malkhungno kasowi botok khlaikha. Paithago lahar patimani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj tei Bishalgarh thanani police. কালকে রাত্রেবেলা 10টা, 10:30 বাজবে। রাত্রেবেলা হঠাৎ করে এদিকে থেকে একটা ট্রাক গাড়ি আইসে, দিয়ে যাত্রী বিশ্রামনগর আছে সেটঘরটা, এটারে ভাঙ্গিয়া ক্লাবঘরের একদম বাউন্ডারি বেড়া গেছে ফিরা, ওই যে একটা ব্যাডমিন্টনের একটা এখান ইয়া আছে, ইনডোর স্টেডিয়াম আছে, স্টেডিয়ামটার কাছে এসে পড়ছে। এই ঘটনাটা যদি দিনের বেলা হইতো, তাহলে মনে হয় এন কমসে কম 30-40 জন মানুষ তো পার হয়ে গেল হইলে। কারণ এন অনেক মানুষ গাড়ি টিকা দাঁড়ায়, উঠানামা করে, ছেলেমেয়েরা অনেক সময় খেলাধুলা করে, এন দাঁড়ায় থাকে, কথাবার্তা কয়। অল্পতে রক্ষা, বুঝছেন? রাত্রেবেলা অনেক ঘটনাটা রক্ষা হয়েছে, নাইলে উপায় আছিল না। দিনের বেলা যদি হইতো ঘটনাটা, বা সন্ধ্যার দিকেও যদি হইতো, খুব ক্ষতি হইল। এই জায়গাটার নাম কিতা? এই জায়গাটার নাম চরিলাম পুরানবাড়ি, নেতাজি সংঘ ক্লাব। রাত্রে পুলিশ টুলিশ আইছিল নি? রাত্রেবেলা পুলিশ আইছিল, পুলিশ এসে গেছেগা? কেউ পাইছে না। ট্রাক ড্রাইভার গো ফালাই গেছেগা? ফালাই গেছে। Yang tei khaksa phaising patimungno twiwi sai mankha, Udaipurni simi Bisramganj phaising phai tongmani jorao Chechurimai amchaio khungsa malkhungno thutaiwi kharwi phaimani koktwma. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.